Karbi Anglong News kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli kedo dak Nijang Karbi Anglong Dongkamukam arongsopi alongsi dolo. Lapen ladak patoi adap adap kangkang porphai kethom ra minute 30 ator arve kepar ke ajoksi labangso krong phli kecheleng atovar along non puthot batai kethom kechok lang kephri angdeng nangtanglo. Lapen kopipi asonsi unit atum kesung kedo anma non angton pen rat aphan karjupon pachini si. Ko-an aporsi labangso alang kethe kevang iklo? Aphrangsi Malong News atum aphan chorolo, netum ilitum kesung ahut nangkehumri thek apot. Pini labangso alang kethe abangke tuve adap thangpopo alomsi kethelo. Labangke koson pen lone akai pen kelason abangke phophe pinlang sitame pining abangke hem arlo tame ikengphu adon don an dolo, alang kangno abangke kecho kejoi mana kesunglo, ningkan arjon kechoji asok sitame langsi inglumlirlo, lasi non abangke kethu-etpo, lasi non abangke kesung thektiklo, lasi nanglitum. To tangte nangli sorkar ahin pen kerap kopine kachohangji ason do-ik ma? Nelitum kerap abangke kenangsotlo, lasi non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame nangrap-pon thek asonte mesenji. Alam abangke netum sai choklem chot pensi cholong, netum ajat service pule kedo ta kali, netum sai tiki sok lahai keklem pensi netum ningkan arjon ta kecholong. Athema ningkan arjon choklem tang asok sitame non abangke lang pini si nangdum pilirlo, non abangke thu-etpo lahai abangke netum non abangke kesungpo, kechojun abang sitame nangrap thek asonte mesenji. To labangso alang kethe kevang ko-an apor pensi kapangcheng? La todap adap aphrang baji 3 ra chitim pensi kechenglo. Lasi non abangke arve hamkok sita nonsi ako bisi kethe abangke nonsi kethek thulo. Lasi bari bomlang. Lapen kopipi asonsi nanglitum labangso alang kethe kevang pen kesung kanahok kepho ason kedo-ik? Kesung abang lalo ehem arum, me kejang thai anta lang inglum-etlo, ketun kachodang adim anta kasiksaklo, lapen kejun alang puta siksak daklo, inglum thailo apirthe pensi yo. Ni ko-ansi labangso arve kethe kejangsi laso alang kethe kevang ik? Arve abangke tuve juve kejang abangke. Bonta lapu-an thi pu abangke nelitum ta mane akhakhe lapen munthi damde. Pining si kechengsi lang lapu-an lang kethe kethekdun long neli ta bihek pen ta. Tangte nanglitum ahin pen kopine sorkar ahin aphan kerap kachohangji ason aning kehangdun? Lalo sorkar aphan kachohangdunji abangke nelitum aphan la kejun alang lapen kechojun ahormu mate la kechotun chodang ahormu nangrapte pusi ingtung chinghon nai CEM sir aphansi neli ning aklong pen alangliphan choningridunlo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.